tinamaan. Dalag. Dalag guys. Tinamaan natin. Hindi ko lang alam kung nag-ano kalaki. Oh. Paltukan siya patabi. Dalag. Hindi naman guys. Dalag. Maganda na. Maganda na guys. So, thank you Lord. Thank you po. Yan o. Dali natin. Ayun yung isa. Tignan natin yung isa. Guys. Ayun yung isa. May isa pa. Tutukan natin lalayo. Ay, tumalsik yan. Mamaya na natin. Kublas yung isa pa tayo nakapansin. Sayang naman. Tutukan natin. Sana madali din natin. Isa pa. Lumayo na. Guys, malayo na. Ako. Sayang. Oh, hindi na natin napapansin. Sana yun. Ako. Dito. Dito siya dadaan. Dadali pa natin to.